Malo, kore whakorewore atu pe e tau mui e tau tai kamata. Kai whakorewore tau whanawhanawho ka tau kamata e pe. Ka ko kore atu. Koi olunga koe. Koi te pile pe koe na kau whai kawa. Koi te pile koe na e ma. Oku nau ata nau tolu. Koi toi ngā rewa, mō kātaki. I whakapā opo mai ki laloni. Koe o princesi ahoni, toko lahi au pito nau kau ngā tangatai anaua. Ea e whonua alu mai a koe nā. Koe ni ata laloni koe to iaha taha e koe tau kamatai na tau tolu. So, can I ask all these young ones over here, please, and you make your way down here, please? Come down here. Koe ni ata e te pire koe ni. O mai mo mo kau reka, o whaongo mai ko au tutuni. O te ke takai ke te tutuni koe. E mea mai ki laloni. Ea i e tainta tau, o kore atu ki e tarai whaifkau, ka mai whaifkau ako. Tarai se toa tā, ke mo e se toa tā māroro, e pehe ki a tau repa. Ea o kore atu ki e eki mama ko ia a Sisteni, e kātaki o mea mai ki mua, whawhawhonga o eki mama, ka hui ko eki mama o whiringo neo ko kai ki tene heni. O kore atu koe kātaki o mea mai ki muani. Tarai whaifkau kau mai whaifkau ako. Tarai se toa tāma se toa tā māroro pia mo taurepa. E mō kātaki o mea mai ki te pile mua. Nia, kātaki whakoremore. Mō mea mai ki lalo. Toko spende tūri mai kau reka me he. Make your way down here, please. That's reserved for all the boys. You guys know the two girls that's turning 21st today, they've got heaps of boys. There's heaps of tables here. Ata, I'm going to pay them. We're going to ata here. Koe pete mo mai heni, o mo tolu de rakseni, mo tolu de mo e pāwhei. Te pere whikauraki e. Koe pete o mai heni, o te pere whikauraki e tau pāwhei. Tarepa, kātaki whaparakore o mea mai he pere mua. Amake, kātaki o mea mai ki muani. Wau ko whaitau whanawhanawho. Mea mai ke te mua. Mo kataki o mea mai ki laloni, koe te pile pe koe na e ma, pea mo ana tau kolo peo kuki. Preane, mea mai koe ata au tito. Maalunga me ste koe kaka ya chas de ofisi. Wai no veo que o que vai que fi ha wa ta de pe ska ura ki he. Ui, o fefe da o princesi. Malo. Pero Maria ko ni ko de DJ que tá aí vai foi faz para o Coreia. Mo ki me a hake ki oluma. Que tá o Italia o princesi a ho e na me a mai.
the impossible dream to find the unbelievable. With unbearable sorrow, and to where the brave cannot go. Tapu ke atia kuai da tau rotoronga. Tapu ke whanau mo e whanau puna hau eiki. Tapu ke tatai whaifkau. Tau mai whaifkau ako. Tapu ke mo se tuata malolo. Tau repa kau mai kau takata eiki. E whatapu ki a Avika kau ma bereane mo kau fineiki. Watapu atu ki mo family. Ai ngā roto pe siasi, tā pe mua mō koe whaina maari e koe ni, whakakato atu tau whatongia, e a mui pe tau kamata, tu koe whaina maari e koe ni ki he urumotua, ki a katoango ki a niki, ke kata ki o lava mai ki hen, whai e ki rea taritari, ya ka heiri ia, tau whakahoko atu e tau porokalama. Malo. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and celebrate what a wonderful gift of life. Tapu ki o toa mawhiwawhi, tapu mo oeki, ma matāpore, tapu mo whewhekau, ma hawhawhekau, se tuata, sias, whamiri, mai mahi. Wau niki, a wō whakaamu, ke whakawhongai atu ai whamiri, ai taitari whewhe ki mo tolu, ke tau kau ngā lotu, o whawhetai, ai ofa, ai otua, o au sia ai hoko o ki princess ko ni, hona ki maka maire ta wataha. To the long tongue speakers, I'd like to give thanks to the Lord for bringing us here today. Today we're here to gather here to celebrate these my two little princesses 21st, and it's what a journey it's been for them too, and we appreciate everyone here today to celebrate together, and please remember to give glory to the and praise His name all the time. Welcome and enjoy. Maro ki a Niki. Hui koe rea taitari kua whai he aoni, kamata ke tau programa, kai kai te tau te wharoroa. Tonga mahui ngai te tau programa e ahoni koe tau lotu pe po whaftai. Hui koe hausia, e Frimone kau maa Kristeni. Kona tau ataha, ka te tuku ia ke tatai whaifkau, e whakato ai o au lotu, malo. Kapsia fira e tua mafi, yo tau loto ngā. Kore ke u whangatu e talawhatapu ne whai uru motua. E ata ke pakato, ai whakongia pawina koe. Kau hiwa I he
whakau atu e whakau e le son. Te whae ki ka koni ngau nope. E ka koe hiwa hinu. Kono ngea ua mo furu. Oi ke utala hoku monu. Ko te mau e whanau fōu. Koko e mama ke pouri hike e mate ke moui. Hoku monu e koroa e te moi kai kotoa. Whakamooni, whakapapau, whare a e kia te a. Wakai koe whanau, koe inasi mea si hoa, koe totongi o kune omi koe fua he manawa. Hange koe ngahi ngahau I he nima o hatoa, e he ai ngahi foha o ku te mau kei tala hōkita. Manu ia ka koe toa, o whonu wai e ne hōwhanga hauna. E kai mā ai whahinga koe ia, o ka nauka rea, moho nau ngahi whiri I he matapa. Amen. Kau ke whamoni whataha I he whiawhikoe, e moi sāme ko tau whanoa, koe whanau, koe mea ofa, ai o tua. Our children are gifted from God. Oku pore e tangata Isleri he ne leohi ai kolota pua seo sare mai. E ne nofo e matapā tau o ka pau o ku whonu mutu
and the whole whangahau. E ka taimi koe alo atu ai te whiri e oho whigoe a Jerusalema. Koe taha ia he mea whakamā i e tangata Sotia Israeli. Ka ne tae tokanga ka ikai e iai a ka hau he ni ho whangahau. E laka ange ke mate tāma te ia. Ia ne tae tokanga ke ai a ngā hau ke ni ho whanghau. Ia ke awata no whiri, ia ne tafo ke wakai o kala he ngā hau. E toki mea whamaa ia. Ko i wipe ni tae tokanga ke ngā tete. The psalm we just read, it is our dedication to you both, because you were like gifts from God. The psalm says that you are like arrows, sharpened by parents, and shoot to go and find the target. Kamperi, Guadalupe, Sio Moana, they are being blessed. For they have you as an arrows. Tō nāna ngahi whatongia, i talanoa koe ni a sāme, whanaunou e talanoa, koe whatongia koe mea ofa e otua. You know what the Lord gifted to us, our children? They are gifts. Te au ki ai whotonga mea ofa e otua. And that's why we are here today, because we feel so, we are blessed. God blessed Campelli and Lupe Sio and Nana so that they can bless us. O hana o tua ta apa ki naua aki ai o ngā hau. You know, they call you princes, but we call you nose, and you are arrows being sharpened by parents. Yeah. and they aim you to a target. And their role is to shoot you to go and find your target. Yeah? While you're finding the target, there's something called distracted winds, the cross winds. O kolosia ngahi, whatanga koea pe koe ngahi, matangi koea, pea ku swingi ngā hau. You can miss the target if you choose to ride in those winds. Keke heka I pe koe matangi koea. There are a lot of things around you that distracted you. Me target I koe o kuhinga kia ia lupe mo kamperi ana musio. Pra I ki mua koe mo ngahau. E koe mo ngahau ko mea ofa e o tua na angi ke na o whakahe na hopa ngahau. They do not feel ashamed. Today, after 21 years, they're not ashamed. They feel they're being blessed. Having it was an arrows. But I hold whanai ki mua. And you know what? Even there are a lot of noise around the world that distracted. I hala whanonga ngā hau with those arrows. Listen to the still small voice of Taranoa again to Itapu. The key voice of Whanawhana that Sosteni Uhi and Firmone Tuitahi. Aim to the target. The langa ia whanonga, e me taha. But I made the Mofronga, the David Ununa Talupe Moana, Otala. To go the target, Hala, the Gambia, and I pay. Listen to the small voice that will carry you. The Mofronga, you know, I always say this. I said,
I said this to Kika. Even o whanai moa ko ngā hau te mo alo komi ai tāketi. If you want to know where you're going to, don't forget where you come from. Sio ki mui, e sio mo sio ilo fofonga, mo tamai, fai o skia vereno, o fai mate aki. Every day, they want us to come, because they want to celebrate after these 21 years of being with them. Mau rotu, mau taramonu, wish you all the best. E tāpua ki atoa mafi, e tāpua e ma boni, ma taramonu. E ki hiwa mau o whaamu, e mau kiwae, e mau taramonu ka ki mau i hala whanonga oi, u whanonga e. It's always o whiawhia ma pe whasio, I'm not for you, I'm just more my harmony than with the youth. And I know a lot of youth leaders here that are being proud of you guys. Well, as a new addition to more my harmony, I'm super proud. I ngawe, me tokoni, lo sio e ngawe, me tokoni, me tango fua, me whiawhia, mo mau, o whakasipinga, e toenga. Always remember, find the target with the help of the Holy Spirit. E mo alu o ma the target I goia. O kinga keis o mo ma kua whai kai na lotu koe mufia. E mo ma o e whiawhia tu roa. O ki hiwa o whawhase pia happy birthday. Na kono rea happy birthday to you. To Jesus be true. God bless you and keep you your whole life. True. Happy birthday to you, to Jesus be true. God bless you and keep you your whole life true. Happy birthday to you, to Jesus be God bless you and keep you your whole life through. Everybody, this is ready. Everybody, if I get a look. Ono geo mahiwa, o kukumi he ki e whanau mana. Ka abinau tolu ke whai ala kanga. E tuene tohia mo hingoa. Ai koloha kano kato a eksi hova. Si rei pe loto te kuri ya tu ele to hia mo hingoa ai kloa kano kato ai sova o ai hange ko tama ni mau koloa o le foki di api ko mori ko to ya tu ele to hia mo hingoa ai kloa kano kato ai sova vespa si hange ko ai ula ki foha to be mana ne ko to tu ene to ia mo hingoa
Ai koroa kano kato ai Jehova. Mafi, koe koroa, ka koa koroa, mau mau ai moui, e mau whamoni ki he tau hinerei ai a whiona. Tau e ua fulumata, ka ke omi ai e moui ai o mata mai o eiki koe. Ka mawhana ke mau moui, e mau wakai, ki tango fua, ki he anga lelei. Ai tau hi ke tōtōni ko whai he mātou. Whawhenai o maulau maari e koe ahoni ko mau whaironga. Ai tarango fua ko ia. Ke whamoni ai hongai ki he lau maari e moe loto. Se na mātou a. Ai tau lerei ko whai he a whiona. Na iai e taimi, na iai e ngahi whaingata a keke. Ai ngahi mahaki na e. Alurilo i mau mamani. E daya e daimi. Ni mau ngona. Si mātou au nau whanga foa. Koe more se nau whanga. Aku mono ia. A kamperi. E a musio. Ana ka mātou ki lupe. E aha koe ni. Oku ia ia mea. Ke whai ia e whawhetai. Whawhetai rau ngā mo ui. E whatupu mo ui e a whiona koe ni. O kutupu ai ai mau whawhetai. Mau kautaha ai i e pangai koe ni ke whamoni. E tau ngā kau mai a whiona. Kai au sia he o tamai o e koe ni. Ahole rei mo whakau fofa koe. Kai ngai whaingata. Koe o ako, pe koe o ngā aue. Tau mai a kua hawhae nonga. Toki whia maari e ngā rewa kua au e whanau ki apu. Asiri ai, ngahi foha. Ak whai e rotu mo e hu whia. Wange e koe ane whai. E monika ako whai e taha kau kaimeri e muaksiasi. Ako staine. Alu he ngahi maari o mamani. A turu tu i pe whai e rotu, molotu. Boto e rotu. Rai pehe, a anga whai. A si ngahi whai e koe. Lotu mo e hu whia. Mau e whia maari e. I e makai ke fofo kai whanau. Toa maf maf. Tau e ua furumata a malo. Wau si ai. Sustaining o mafi mone. Ai e poki fōu koe. Ka mo e hawhanonga ki hoko ato e mowini. Gai ano ngai whai lau lau. Gai ano ngai pore. Gai ano ngai whirigata. Au lotu hifo lau maari e tāpua ki naua. Tuku atu he awhini ma maf mafi. Vai me langina no tāpua, vai no malu. Mau te whanonga atu, ngai tau, riu ngau, hanga me ka hauna. O lau maari e ke tau hia pe ki naua. Pau e tui totonu. E tau hia i pe, tui mo ilo tua. E mui he mātua me hala whanonga. Tau whai a whiona. O mua ka mau mui, ka kātoa anga me a whiona. Tani e lotu me whawhetai ma whiani. E Sisu Christ ko aro kako mau whanoi. Amen.
keresi e whaasinga e tau kātua ngai te maro. Malo. Pamalo lahi ki tarai whaikau. Au mai whaikau ako. Uri koe lava e konga mauinga taha e aho. Kono tāpua ki Frimone, tau mā sistemi. Ea ki mua mepa tau hoko atu. Kore atu peki he pois kona ke itua. Mo lava mai ki lotoni koe ni wata pe te pile. Make your guys make your way in or make your way out and get in your car and go home. So make your guys way in now. Mo lava mai ki lotoni. Mo mai ki henge mo tangu to whanongo ke tau kolokalama koe tu whahoko. Koe wike kua o si. Te ni hia. Te whita ke kakai kono tau siasi. Ike vai ua e reception ni koe programa ko kua o si. Nau o si o nau to koe nau fiu pe koe nau o ia nau to. Mo kātaki koe tau kolokalama koe ni. O ku osi pe hokat koe pāti. Te tau toki tuku whakataha pe pāti. Koe lava mai pena ki loto e loka e patapā he kai ke toi hua taha ki tua koe tau nofu pe he ka rewa ke osi tau kolokalama he aho ni. Tau kore atu ke pois ka kai tua mo lava mai ki lotoni kai koe whaina maari e whao speni kai loka e patapā ka ke mea koe pe koe ki atu ka pao koe ke whie kau he celebrate ka mo niki, ka mo teni ka mo Frimone o na whai aho he aho ni. Tau hoko atu ke tau kolokalama Whawhei ai a mai koe a teni ia mo Frimone nai fuke ai na kama e a honi koe hui koe nano whakarama fua kai ai pe na ki pe e tau whawhei a sio tau maaka peri a hui mloro e o au kawa ka tau whanau nau pe ki whakamari koe ni koe nau malo. O pasipasi mai a kaperi kau ma Renzio. Malo, Vic. Malo, mo ke no foi mai tau. Tomo tu pe fa feta e ki o to mafi. To ya ko tau la tau asia ko. Ko ne tataki u fai. E tau mo fu pe ke ngai fe ka o ni ai na fai. E ka ka to la pasi ne ka va pe tu ku ya ka ko ni la ko ai na foi ki. Ka sai pe ka o tu mo ka fa ka ti tau mo fu pe a hon. Ke ki urolo ka tu pe fa ka ta ta ya. Ko ko le ke io ke Frimone ke la mai. Ke tu pe ki na le na to pe. Ko e Frimone titai. Ko tu ko fai nei no na fai na vam ke fa ka to tu. Ai na o se pa ma hino angi he fai ke ka u ga to he a ko ni. Pe a ko ni o ku I kai mahi ma mare ka te au ngai whakau kau e ki. Ko mau ke whakau e ki ko o kuhinga ia. Whakara aki e lau e lau MC. Peke te prinsesa Frimone o hoko e tangat. E lau o tau I ke wharala kia ke ne tau kia foi ki. Ka koe foi ki ko e kia te au o ne whakau hinga pa ne whakamanatu mai. Ke toi whakamanatu anga Frimone. Koe ki koe, koe whakamanatu, koe symbolize. Ai mea mahi ngā taha o mō i o hange koe na whakakata whewhekau, koe tāpua ki ho aho. I hene pehe, koe whai ki mo oni koe o ko whakaamu koe ke oana o ka whawhonga ake ai ki koe ne aho ni. Koe
make sure ko pitai ko a si sukalaisi. Kaya ke hoko atu yo mowi, o kai ko ngata pe a ko ni. Kai pe ke hoko ko to na mowi. Kaya ho yo ko fa ke te ki, a ke farara ke te goe. E ke tak mo pe si sukalais. E ha fo nga u ke fai. Ke te whakaama ha whainga mea pe o ke hori ki ai. Ai na whima o pe, koe ki ia o ni whauwhonga te koe si sukalais. Ko ate ai toi toi nā, e whamahinu a te koe mea nga mahinga taha, koe ki ia o glaurua taha. Tau pehe ma whakaama he a koe ni, ke ke tari a ki koe nā, pe ke tataka ko mo ui he tene whakaawa. A whainga mea pe te koe. Tori kai ho mo i ha whanong i me taini i tāni. Maro. Mango te, tau ia, whanga i tamasi, tangata koe ni, arongo mo kofa. Today, Mum and Dad, we're prepared to take this key back with me. Then I bought, told me to always chase greatness. Today's key will be all for my guardian for the mouth. Kore me mo te ruma, o mawawa. E tau waki o e aho, i e se fia pa me runga ia, ka tu kawa. Ki kawa te mo. E kai kau nasi. Ai mo ui o mako. E whatu kina e aho e. I tau o whimata. Whanonga mea ta mai o eki koe. E moa ni pe tala e whatsau me. Whaftai na sura me rei. Awa ni ka aho pe hu ia ngai matapa. Pa moha no hiwa. Whai pa mono kai kai la. Whai e me whawheta. O wika au sia e te mea o eki kane tau o whongata. Kainga. Ko whaamo peke au miho mou roto. Ke tau kauwhata i e whua ki a ki koene. Ki a Tristan Matthew. Peke ke whua ki a ki o whea a ki secret. Ne muno muna pe a whae koene tani whaka. Ko himoa ka tahaya o ana whamitanga o ana. Ne whaare pe tau siko ni pe a lava mai kaunanga o oi ko Tristan yu. Ako kame ni whae pe toa pēno loto i tahanga i Kosperia Matthew. Pe whaamu pe Yang whakaamua kia ki tamai roi ki koe. E hangi mai ka apostolo, a ene mo uri. O tāki mua e o tua, pe kai hea i whanonga. Pe ahau ni a pamuna whakakoro. O kai te mamofu. Christians. O mai pa popa e ka mai family. E whamoni atu. Ko ki koe ni o kura a hana uhinga. Malo, kona tauhi e o tua ko o mou. Hono ua, o bea tau mua e o tua, o lawa ma whatau ia, koe ta mai pa moe pa e. Tukua ngea ki o tua. Ini whakaama ngai patapa. Koe tai pēo ki koe. Koe hai matapa mune whakaama ke whanonga ai. E ua tawa taina e whiri. Ini toa ne kina ho moui. Ka ke whakaama ha matapa whi uma.
Ke ka whanonga i e malu pa mai hao. Ka dai pili ai ki koe. Ke tāpuni e matapā. O ki maua na mai pa mai pa e po o se ho mapoto. O se ho mai ni. Ma fua ki ho makotoa. E whai ho tau hi. Awan. Tua ke o tua ke te whao ha matapā. Ke whanonga i e tau ataina. Ka me tau ataina e o tua. O ku pehe e ma o wharahi atu. Au mai whāna. Whāmili atu me toa. Me toa munua. O me toa ni momo. O tataki o whanonga. Tawa me me o tua ni pa maru koa. Me tawa me o toa ni kene takawhia. Tawa me o toa ni pa whankoa. Me i taini. Whai e pehe mama kau. O pehe, ai aho ni pa mono ko. Mama. Whakai ka sioma. E ako na dei Taonga tai ngata. I hao wha. Whawhetai. Whawhetai te o toa. Whawmahi. Me tau. E au sia ai. E au mawina. Ia kane tai e oa. Ni kau mai. O wikai a aku. A ahuni. A whawhetai pe. O me ofu. Mom, Dad. Well, maro ai. Moro wa tu ia mai. Dawi pa tō pe, o ofa na mo whai ma. Taro ki ke iti. O wero ko lahi o taha taha. Me kou na whai. Karo whawhetai, o awia e atua. Awa mātua o whalahi, ka tapu. Mom, Dad. I know I should have been kicked out multiple times. But I knew Mom will never let me. Thank you, Mom and Dad, for everything you have done for me. Thank you for the many blessings you have put upon me. And I hope you keep guiding me into the right pathways. Doa yelo pe foga. Ka te whakafoki atu peki o tautau i ato whanika. Ka mahoko atu pe e tauhi au. I ka pāri nā I kai, e osi he atu au e haa. Ko wharahi atu ki a maua, ai ki mo inoi, o princess e haa. Whakalai atu, Mom and Dad. Babalola hiki a kampeni pa motoki lupe. Te he ki a sio ka moana. O ki ko no lava no whakato ai ki ko ia ki ahoni. O whamalola ko ki a whirimone pa motene. Ma whanano a ve whaifkau e nā rea o whahoko. O ki a e whamalola hiki a pek moua. O i ko e tari. Mo e rea mo whakahoko, tāri ake ai ki he ahon.
Ko tau programa ko ya ho ni ko tau kau fa se mo mea pure ata pe tau mo princess ko ya he aho. Pana kai ke talo to ke te ai ko ki ke ko mo mea ko ni. Ko hi fa lo ko tau programa ho ni e lo ane tai mi te mo ki wa ye te pile mea to ko ni. Ki to si pe. Ka lo hi ko ko te ko ni ya. Ko tu ni fa au bito si lo ke ai ki foi ke ko. Ya ko le va ka si lo ki he whaho au pito, ke lava mai o tutu e keke, foi keke peftei a e ongo wa whai aho. Pea ko te hiri peko ia, ko e tau lotu e tau e tau mea toko ni. Ko roro. O paspasi masih rolo. Ai va che fai fasi DJ, ai fraus cato ti la ma vuol dire. E va bene pure la che tutto cato. Ole ke o princesi mo me mai ki he o puhi ka to e te lama ko ina. Ai ha mo wish ki o te ia ha wind ni hanga district mo. Tai me mo alwai o frasio.
mari ko ni tau hoko atuia ki he ko mamaho inga e taha e tau polo kalama. O kore ki e tarai se toka. Kada whamure more, lava mai tāko ki e tau pia toko ni. Ka tau hoko malo. Kua mafi mau wiki o e Jeff Coyne o e rei o e awhia. Yeah. Kau mai whai e whakatai o e rei o awhia. O mai tonga o e rei o rea ki ai tō hiwe o e toronga e haro o e awhia. O pata e hakailang tau e whamili nā mea e siasi e whamori ki e rei o e awhiona i e awhia. O foto mo mai ki hake ia i o mau o tōtong. O tamai ki koe. Pai ia i o mai fia fia. Pas ni mai e roto o matu. Mai e whaiwhikao. Te guata o siasi. O hui koe. Ki hao. Ai mo ui. O hui bero o whai a fio. O mau ia nei ki tāla i o mau whatongia. O hiwa o whakawhika. Tome, pas ni, whai e koane ti, tau ki te, whai e mimiha, whawhetai o i whia. Ko hui e kukai whia tū kua, ai o whalai o whai e whia. Ma tā moia, ko te ui e ongo whamili, ai mea toko ni te whakakato atu, ai whawhetai o i whai e whia. Kato i nasi mea ai, i roi hau e, wahau kau mai o whai whikau, Toi nas mea e se siwa mai ai whāna. Māro ia e sinoa, mawai mohaiwi. Pa kato ngai whakonia, me he honi, me ka auna. Ia ka aisi ko aro, tāra ko mau whanau. Malo. Ua tā e te pile bua ia, pia ki bua pepa o whaka koe, ki whaka maari e koe ni. I wharerei i mai pe tau maue, ai kore peke TJ i tā pawhasi. O se te tau korokalama, mau mea toko ni me pa tau lotu, koe mea korokalama e. Kapa ne ospeko i apa tau pāti le, koe mea whie mau he o mo tamai ki koe ai aho. Koe loto a koe o ki wharerei mai e, o sio tau ma koutou, ngari na mo, o spara hoa tā o tau ma mouto ke o mai. Tā pe whasi, mo ki mea peki o lunga. Mo ki tau o lunga pe mo ki kou ke mo ngoi, o ki holo mo kai hoa tā koe nei whakahoko, wa ne mau mai a peito, pe tau toki hoko atu rewa ki ai. Malo. Te pide te o
whahi at te koutou. Pea ko whao mo mai ni reito ko mau. Ka ko kore whamore more atu. Mou kātaki o tā mo fua mai pēti he hoko hoko koe te whakahoko atu. O te motokanga motolu ki he te teo e aho ni. Mo si mea i pē motolu e taimi o ku ngahi mea kai ai e whimotoa mango. Koe ki ha taimi e no wai. E hulu mau pe ia. Pea ngā ratu o whiara ki e kulau. Pea ke hau ke o fia ke ngāri pea moe kātoa ngā moe aho. Koe so pigi pena wofi mai he kauna api ka pau e hala e kau kei o whakahoko. Ka koe mea toko ni koe he hulu, lava mo e tau after party, lava mo e to'o ki api, ke mea toko ki ai a koukou. Koe ai ko e te ukore peke DJ, ka hiri pe te whakahoko atu, ai ngahi te pire, ka ne mau mai ki he me tau whok mai ki he ni mai ai pe whaki whakoha area, Nā ne hiri pe ko ia, nā koutui ko tau lava ia, nā whakahoko re mai tau lotu. Nā te moutara mo fua mai pe ki e porokalama ko ia ko atu. Nā koutore atu ki he, mo te pire koe ni, nā mo te pire koe, mo te pire koe, koe mo te pire ka vai, mo te pire ko sio nā nawi olunga katoa nā utoru a tau olunga, ke mo kata ki o me atu, te pire paa ko ia, ki he te pire mea tokoni, ma o mai ho mo mea tokoni, ka tau hoko anu. Kore ke DJ, ka tangi tā mai mea whasi, ai kore ke te pire whāo ke mo mea atu. Ka tangi tala mo kua mai ka toi kutoku i tūturu ni.
From here is finished. I'll ask them to come and stay in here.
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.
ai kore ke DJ ka ta ka ma ka foi fasi roto ma te mai e ka ke tau te ova he o ai te ko ni o mi ko e o kure pe o ta mai ke a malo Dai che tau pe ko te teu e huru anoa whau mai me kure pe no me a katoanga e huru anoa au pito pe ne te teu ana te aone e o toro te fie mau o lava tu kiai ko na ata pe o lava kiai e ke kure a katoanga na tu ya si rolo ka e tatu ni Lupe, oye, aquí casi digo en la ceremonia con ni malo. La colonia como es papita y que todo más ya pasó a cuenta. Vamos a ver peje, calolo, falea. La cosa hay del fácil siempre fía moana. Es a más buena cuenta. Claro. Filimon de Tawata, Boini, Naifaria Filimon, Naioba Chiwa Filimon. Pea eso que está capaz de esto es todo muy yangi, ahorita Naisimo le voy a Filimone, oigan, pues vaina, no fue, Naimahaya. For no reason, vaya y lo peco ya.
kai whawhitai ki o tua mā. Nai hau whaki a Whirimone. Ko e tango na whare ma Whirimone na ngea ki o me ko mingi anō kili. Kai whawhitai a e howhai o tua. O tau ia Whirimone. O au sia a mawinga koe. Ko Tristan. Ai ko Tristan ko ki foha. O biai pe soft spot ia iau. Ka Tristan leo mo ita abiki. Mo ana ia Tristan sometimes. Ka ko Tristan o kutoka ia i o kulono. Mei taim tatau a ua tolu na whaelea Whirimone, a o ua no bema na whaelea Tristan. Ko mea tatau pe, ka pana mo whakatoka ngai na e tau hapitana e taha ke i pepe a Tristan. Na tokota Tristan i whare mahai. Ia ngahi wike. Ka whawhita i e tau na hao ai o tua. Pe hao whaki e o whonga koe. Ko e whatongia e ahon. Nei kai whaia whakakau ke whaia whatongia pengei. Ka kuhona loto. Na nau mai o kōri ai pe mu. Pe mautalang ai pe tau papa kiwi a. Pe motoki o mo friend o whawhiawhia. Ka mai Tristan o Whirimone no. O kumawhia pe mātu a mo motou katoa together with our friends. Ke tau whawhiawhia. Pe ko uhinga ia. Ai o mai ki o to koe. Whawhitai ki o tō mawhitai. Te mo motou. Ke mo fōu mai e ahon. Ke whakamahu inga. Hangai ko mea nai whae moe. Ko talang ape mua. Mai ki ahana kāwhak na rofore mo talang o fua. Ko whakahua pe. Ka koe whiawhia me ahon. Nē la mātua Whirimone mo Tristan. I he taha o e ngahi. I he taha o ngā sport camps na arokia i he youth. Me koe koloa maho inga taha na nao mai mo ia. Koe Natalia e ko si Superais. I he ngā o. Pamalo a. Ke pai whekau. Koe kau pai whekau i mua. Ia mo se tuata. Kau tangata iki. Ke hamila. I he ke tui hapai, pahea. Ke mongai tamai ko toa pe, mo ngahe amon. Ke pou mo to nga. Ko ki whakamuna, ahon ni hange kumo mea mai kai na roto pe ki ari ki foi keke ko e ni. Ka ko ki foi keke whakamotu pe. Ko ki foi keke pe a ana ni pa. Mo foi keke a lupe mei. Mei ko mahalo pe ko stafia o ki motu ko ia. Ka whafunga i pe. Ai ko mai ia o maro. Pea ko ki foi keke ko ina ko ki foi keke pe a tau tau katoa. Ki tau mau pe a tau kone. Whakamaro a. Tere ta e nei whaha o Tristan a latai. He whakafofonga. Ai tu una whaha o e ahon. Ko Whirimone, o kutoka tōre whangato whawhine o Kamperi. Ko le ota tahawhi tuita, ko le ota tuita tahawhi. Ka korotonga ia stelelia ia. Ka mo ongo mahanga ko lata. Mo lavinia whahingoa ki a latania. Ka kuna whangato ito hanau. Ka whamaloa. Whakakakato pe ngai katongia ko ia itu. Kai gahanean mo ua. Ihe ahoni oku iai pe na iai pe ki. Ko le a Whirimone mo Tristan. Ke ave pe ki mea ofa ki he whai whekau. Pahua whai whekau ako. Pea mo e tokon se tuata. O kore pe ka naua. Ke na whakamore o whai o ave. Ai whangaki bebe. Ko e nuna a o ka pe ka i kuti. Ave que vai ficar. Tá aí, vai ficar o arco. Veamos. Estou continuando. Estou aqui para ir para lá. Porque nama salah tu apa ana. Tapi tu pakai apa Whirimone mo Tristan na tu buat tahaje pe. Pea nai papi whakataha pe naua.
Nai papi na ua e o ku sista o se la mano na lava mai e o papi ki na ua. Pa ko mea koto ape pai o kuna pai taha o warmi. Pa malo atu ki e kakai to wala. E kai te o lau ki hoa. Kapau na ika o mo kau mai. Pe o kai mo ngai fofonga. O kai mo ngai fofonga na i kai ke na o ke. Kau ke para mana iki mai. Ada ki ako na kuna ka whai pe ke a. Pe mo whenga, pe mo ana. Ke tō. Anga hi ako na ki po ia ke no mo ako. I kai te pangaloloa. Anga ko mea whai whekaua, me whai loto taha mo mai e i ana. O ke kai pe ata ngai tau botu. Perimone mo triste. Kapau te mo tau botu taha i e poto. Mo ngau e lelei mo mau pa. O ke mana tu i pe. Ko e o ki fuha pe i moa. O toki lupu. O kape pe. Me koko tala moko. Tata pe mo sio me kolo mo tua. Pe mo ana me mama. Pero pa te mo au ke ta botu taha. Ahe o kai ke tau whaloto ki ai. Te mo ke ino pe o ke iapa pe matapa. Alupe mo kampe. He ka ana musi. Ka whitai ki o toa maf. Ai kau mai a mo ngahi a mon. Ko tau kai nai. Te o kai ngahi kai. Ka koe ngahi kai la mo ni. Ko tau ta whata. E lotu lele a eiki. Ka mo ta ada ma o ngā la matno. Tuku mua. Ke whai atu he ki. Moko puna koe. Koe ki tahi te koe ki. Ko tarita kiu. Koe ne tamai me no muka. Koe ia wha tarita. Koe kamea tarita me no muka maha koe hau wha tahanua wha te kau ana peno mea. Pea koe wha e le tamai me ofu. Mahana koe kai nau o havila mo. Pea koe le wha e ko tine motu aia mei kotu mo lo whanga mo kuitoa me o. Ka ko tarita ko wha amu ke ne kotu o ngā ia pe tarita. Ai whae ne ki lea he koe uho o e lea ko ia. Koe me ea ko whaka amu ke ia whirimone mo tuse. E whae ate pe tarita ki lea i he lea whapaparani. Pea osta whae mo ki lea whatoa. Isa koe koe talai hanga mai ko tarita ia 6. Na ne mau e te au ni lea ai lautoria ia 6 whapapalani i taoni. Ka ne whenma lewa mo lea whakatonga i he wiki whakatonga ai ia 6. Pea ko whia e whapukunga ia te tāra e tarita kiu ai talamonu frimone mo tristei. Mo ki kainga no ka pe mo. Mo ofu mo ko. Ai lea koe ni. E whafofonga aki ko ia. Ai ngai mea mau i au koroko. Ke mo whanau kia e pia. Kai ke te whaloloa. E tukuanga ka tarita. Ke me whai ai. Ki lea e pia whini. Ko matala monu ia. Pia mo ana. Ka te moa. Tua au whai. Ai e pia whai. Pia mo whanga ki moko puna pe koe ni. Maro. I am Tobin, and in a world where cultures collide, where traditions fade and stories subside, I rise, I rise, I rise. A guardian of heritage untamed with spoken word, I reclaim what has been drained. In the tapestry of time, woven with pride, lies the heritage of those who have defied the eroding winds of assimilation sway, preserving the essence of who we are today. So I'm a sentinel of my ancestral lands, a custodian of customs in these shifting sands. I guard the stories etched upon our skin where marks of mana reside within.
Their struggles, triumphs, battles, fall. Their resilience listens daily ball. I move, I step, I smile. Unwavering and true, for the dances that echo the rituals we do. The rhythm of drums, the sway of our hips, the songs that pour forth from inherited scripts. The hip-hop, ballet, and modern dances well known shall never replace poetry and motion etched in my bones. I got the arts, the brushstrokes divine, the double cloths painted with colors that shine, from ancient patterns to modern day hues, of torches by mats they cannot confuse. How can I forget? The flow that dance upon our tongues, the recipes passed down from mothers and sons, o taika, nusipi, o tai. The taste of home, far tastier than Big Macs, KFC, and Domino's. With each dish prepared, enlarged and healed, preserving the culinary secrets that I feel. I'll speak, promote that language, the words that we hold, for they carry the stories of warriors bold. They are the vessels of our collective might, we delight into the darkness, igniting the light. For the language is spoken with love and grace, the tongues of our elders we will not erase. I will honor the four pillars of Tongan culture: values, respect, relationship building, humility, loyalty. Values, they are not mere words on a page, but the essence of being Tongan from age to age. The shape of thoughts, our actions, our ways, and guide us through life's intricate maze. So even though we may live on faraway shores, those values are always with me in verses and metaphors. I am small, I am young, but I am Tongan. And in a world that spins with rapid pace, where cultures blend in a global embrace, I stand, a kaitiaki, strong and alive, protecting my heritage, where just like Maya, I will rise, I rise, I rise. Tulo, tulo, tulo. Tapu ki he awhio ai o tua I ho talo tono tonga. Tapu atu ki a ho e ki moha ama tā pule. Tapu ki e kau whakamau moi pule ako. Tapu atu ka whae ako, whanau ako, umaasi I ngahi matua. Pea ki hasola mo havulangi o kutawa lolo he hao whangani. Tuku ke te kau atu I he tālanga ki he kawengani. E tu uloa ai lea whakatonga o ka lea aki I api siasi mo nofu a kainga. Koe mo oni I kai tole e ia e ni pea oku te ke whili hange ko kao e ne whakamo oni mai ka pau e lea aki o tauto lea aki ai lea whakatonga I api siasi mo nofu a kainga e tu uloa ai fungani mata I koloani. Koe whakakaukau e tu uloa e lea whakatonga ke tolonga mo tuputupua o I kai mole me he tau tangata ki he tau tangata. Kai ngā tonga, oku iho tau au whinima e tu uloa e lea whakatonga. Uluaki, lea aki I api. Ua, lea aki he siasi. Tolu, lea aki I he nofo a kainga. Lea aki I api. Koe uluaki api ako, ko api. Ka lea aki he tamai mo whae o tautou whanongo ki ai mau tolu whanau. Koe lea ia te mau lea aki. Mea whakalata mo oni ai whanongo ki he ui mo pui. Talita kiumi, ko aweni, tawhi aloto whani. Ka pehe I he aho ki he aho, e kai pe mole ai apo ko ia I he ongo mo loto. Isa ai whanongo ki he talanoa whananga I kui, pone ngahi manatu melie. Pea te tuwhilea e o te alimui mo sio ngutu, pea te loto lahi lewa ke te lea aki he oku te maheni moia. Lea aki I he siasi. Oku whia mau ia ke tau lea whakatonga I he ngahi whai anga lotu oku tau kau ki ai. I he lotu, malanga, tala loto, lau wholofola, peko hawha hinga polo kalama pe. Whewhe lau tohi whakasāpa te, lea whakatonga ki he whanau. Ko haina e rei ngahi koe, koe o tua. Oku iwhe ai o tua, oku awhio ai o tua I he potu kotoa pe. Ko ngahi whetali aki ko ia oku ne whakatolonga ai lea whakatonga. Whewhe kakai o siasi. O e mata mea a o mai pia malanga whakapālangi mai. Ko kātonga e ni oku nau hanga mo whanongo atu. Lea aki I he nofo a kainga. I he nofo a kainga oku te malawa ke te lea whakatonga I he ngahi o wau hange koe putu. Mali, vai aho, he pulahi e ngahi katoa ngā he ngahi aho ni. Te tāpā ki
he tau lea he oku tau whetau laki heni mo tau ngahi kai ngā moe maheni. Mea pango foki mo oni pe tau lea tonga, futua ulua pe ngalo atu kuku. Ko ngalo e ulu motu a ko e nelele mai me haapai, ka toe kote mai ia. Ka taki e mole ai e tau lea whakatonga. Pole pole i he tau lea he whanongo mai e te whanau mo tau hako. Pea tēnau puke ia neongo e nā tupu hake i Aotearoa. Kai ngā tonga, ta whakalekesi mua a e ta koloa pungani ai lea whakatonga. He oku whaoloto ai hota talao mo hota uhinga. Oe ngā whana he penuke he, ko ilo i ki tā, ko e te lea aki e te lea ke oana a molia hataini. Whanau, ko ki tawa ka hau a lea whakatonga, kumulia ke tuputupua. E tu uloa a lea whakatonga o ka lea aki i api siasi mo nofu a kainga. Lewelewa whakauha a kata tawatu talita ki uki tawa ni he otu mo o mua ka muka. Tonga lele ka haupai, fu amotu kotu mo o whaka. Kapiten ni Wakapun. Ikuna ki hapai, kai ka fo'o. Oka, kaletia wahenima pesiua kiheua tolu. Kakoe fua, on mamalie, koe ofa, koe fiesia, koe melino, koe anga moko moko, koe anga ofa, koe anga tolu, koe anga falala, koe anga tataki, koe anga whakamauma. O tia kai harau kita osi te apehe. Alo au pito ofa. Fio hene ki sa bai. Ki tem. Lele kaha apa masan. Halo. Bai masan. Ofuatu. O toi paspasi mai hako sa kasina. Kalau tak main nak faham saya. Bye, Masan. Halo di família Filmone, aku silakan singgah. Tak fakat korea, fakat ofa mufa maafan nagoya. Kaki toi whaloloa te tau hoko toi pe ki ai te miko ini. Kai whamire na ngau whahingoa tūkeni. Ia kahiri pe ia. Hoko mai e me ia. Hoko mai e vai boys. Malo. These kids put me to shame. Hupang e whakatapu waso no hau whaki. Kakatamu au ke whaka, ki rea whakamau. Tristan, we came to see you last year on your birthday, and I did say that if you have a 21st, I will come and dance, no matter how old I am. Ofa peke mama ui loloa mo te hina si.
vai pe te totolo mai pe fai hatau. Ofa tu ka ki moa. I'm sorry. I was told that he was having a birthday. We were going to come in, have a dinner at a hall, but I didn't know it was a double birthday. I don't mean to upstage you, but I'm mori up. We don't name people when you're out first. It was like only 5 years ago, but I don't know where the other 15, 16 years went because now you're 21. Both of you, you know when you go, if you got a 6-pack, you're fine. But when you haven't, you're going to keep running back to your mum and dad. You are young men now, 1 foot out and still 1 foot at home. Please grow to be great men. Love the church, work for the church. You know that arrow they said that yes, we're going to whanai this way? What they meant was, whanai whai lotu folk mai ki hapi. Whanai ke whananga awe folk ki mai ki hapi. When mum and dad say, panga ke poto, here. Panga ke mare tu whawhine, here. Please, use the word of God in love. Be truthful and love thy neighbour as you should. These old knees can still dance, but I hope it's not the last. Tristan, mea mai mua. No toat, no thank you. Happy birthday, and please share with your family. Rich princess, eh? You're loud. I want it loud. I haven't practiced in 2 days.
fai ai te mi ko ni ko kore mai ni me ya ko ya North County. Me ya Whana Liston Junior. E whahopa te fai ai te mi ko ni pa ka hini te ya pa kore ke boys. Na ulava mai. Ako kore lewa ki a Natania pa molatai. Mo alu holo tau o lunga holo. Kai ke mo te mai mo ke mo tau lunga hea honi te mo te mai ke mo whakata whatongia mo se toata. Malo. Whawhetai kia Sihova ulele ia pe o toronga o tae ngata i alo wha. Kore whamore more atua mo princess. I he talanga taa ko whai he ahone. Ka koe uhia o koe ki ta alunga koe ni koe hounga ia e whai whekau koe o ngata ngata koe ni koe o ngata mai a Liston ne o ngoe na kei tala wou pa te a father figure to Liston ko Liston i o kua koe Wesley College taimi o kusi i tae la tae o opa ke ne whae e. Koe o ngata e. Ako na lele. Ka whiekai pe ka king. Koe o ngata e. Ka whakamalo i sino. Koe o ngata e. Koe poto a Liston he taolunga. Koe o ngata koe. Koe o ngapuna ke e ni. Ai o princess i koe ni pa o kui kai au pito ke whai hatua tamaki. Ko wiko i ilo he o mo princessi ai ngahi angkolo o Liston, that's why they stand up. O whai a ngā aue mahawinga ko e ni. Pea koe ki ta alunga ko e ni koe hounga ia pe. Heu kei si pana kei tala mo. Ka kuna whai a ngā aue. Ka whangi, moki mea. Ka impeti ia. Koe ngā koe ke lava whanau whai mo whatongia. Pea koe winga ia o tuku mai ai a mango. Pea mo pōtala. Ka maa nomuka. O whakakata whatongia whanau. Ka kore ato ngā princess ke mo mea mai. Koe ke aha whahu ia Liston. Te mo whahu pehe mo princess. Kristen, o to'o e ta whaake taha. Filimone, o to'o e ta whaake taha. Koe hounga ia pe. He ngā aue ko mo whai. Pea ko whakaam e hoko ato e Liston. Ai ngā ue lei ko tuku whakaholo mei mua. Ko ngai pe koe ngahi lea. Happy birthday. Kristen, ka maa mone happy birthday ka ki moua. E ngā ue oa na mo pehe koe ke mau whakatoka ngai. Maneo ngā pe le sisi ka mau loto pe ke mau talanga taa he ahon. Ka maa e toenga i youth. Koe ngā pe o kui kai koe o maua koe ni pe ka tokolahi. Ka ko whakawheta. E houa whakoloa koe ni. E whakafofonga e te hounga i a Liston. I he ngāhi tawha aki kotoa pe. O kumoulawe mai e ki ene mo ui. Ko kore ke tā mea. Ke tā mai ha whasi. Ko fwoi whasi koe ni pa ko fwoi tālunga koe ni. Nai whau pe ia Filimone pe whakahaka. E tui stera. Ko ia pe malo. Marie.
whakateki ai ko lalo ko o ngā tā. We're the boys from MH. We are attending one is Texas Mothers here. We just like to give a gift to one attending. And then we got nothing on us, but all we got is some thank you and dance moves for you. That's all we can give, and our love. And yeah, I hope you enjoy, and love for MH. Hello. Malo. Hey, Ryan. You're so bad.
Ki mua pe a toki rangi e tatak se tua ta. Ko le peke DJ ke tā whaki whasi. Ko e tau hiki ngā wana ko māu. Ko e toi beta u whea kimi ta toi taha pata ulo tuku. E tā mai ki whoi whasi koe. I mou tolu whe mau hiki ngā wana ke mou lawa atu ki ai. Pea koe ne māu pe ia ka tau hoko atu. And not only that, I'd like to welcome Mr. Clark to Teni and Mone's birthday. Mr. Clark is Teni and Mone's dean from high school. And it's a pleasure to have you here and join us today celebrating Mone and Teni's birthday. Kore e DJ ke katake tā mai peha whakifasi. Rotonga koe ia moulawa atu mai hiki ngā wā. I whaiwhasi me taha ko ahiri ia. A putongo ke tatai se tuata. Whato a whaarea, whakonga siasi. Whaokai pe tau tau ma whao si. Te tongo ke tatai whaikau. Malo. Tau hiki ngā wā e na tau. Yeah.
whato mai mea tokoni. O si dia e whakati pe tau kura pare mātau tōru. A koe nau ko whainga maari e pe. Tau te ea whio o tō mā mawhi o tō tō. Ko koe te o uwhanga te whakapu ko kamata ake te rangana. Whai atu pe a whiwhia, mā whai. O whai atu tatai se rata. Se sika. O i koe whiwhia o e whia whakoini. O no mārani te hui koe tau sia e o tamai ki koini. Ai tau o taha o na mo i te tau e o kua e tau whawhitai. O whiwhia e. O e koe rea koe nai whai Siria Heru. O kui kai ko histori te. O ku kau mo kuna au. O ku alu mau pea se kope. O ku eke toko hai. O kai pe ko tēni ko whimone ko piki. Ki nga o te psias. E kai ngā tai whoki ko tani koko nau whia kai ai kau ne ka. O e tangata pēnu ma hanga ma whanga. Pea o ku tau whiwhia ka toa me ke kau nasi. Pea whanau. Nau tupu ke whanuani, o ngau lawa ke tataki, o e tau whanau i ki a mea, i e whainga konga koe na whauni, ane e kona inasi ai e na toka ngai kina, e tau whanau i ki. Koe e stēne o whimone, o whangai a te siasini ma tāmu tawa e ki, e tāmu ki ngā momoi, mo hoko ka mea ngā wale nei, o ma whainga e o toke. O whalahi nai ruta ki mea. Kore te ongo ki tahi ne tā runa kai sia sine mo mea hei rota. Ongo tua e o te aia ne mari te sio ka mo toki hoki rota. Very good. Mora ka ki roto. Tau kore te ongo tangata whai hau ke na mea ki roto. Rama ke mo tai tā runa o whakakahua ki naua. Ato toko e te tau kore te siasi, koe tau mai, a homo mea mai, o si fiu tau tōru whakapare i o tau mai ki tau ngā. Mo mea mai mo ki seri ti o whakapare i atu, ai o tarabo. Pea honi te tau i nawa ke o tarabo. Ko ui he kua ane ki, to mai no pene ka te maa, kau mea e, pa te whakafoko. Koe ia, kore te siasi, mo mea mai pe mo whapare o whapare i aki. Ai mo pini sesi o ako. Lea mai tau mea lea, hoko a te tau whiwhia. Kataki whamore atu peki e nomo kalas aho, nei whakarea mai ko hige whakahoko mo ai te tātaki whamore te tau whakakato whakataha pe heni pero tau lawa ia. Mo kataki e ai taha pika tau lunga pe api ko mo wahi amoni. Maro. Believe.
Mua rende a tuve a vai whaikau. E whamarato a tēni, ko te hiri pēni o ko kei hoko atu kei tau programa, ta toi whai pēlo tu tukuhia. Ta e hoko atu e kongalongo whie mao ko toi e whilimone te a mo tēni. Te ai he taimi ta tau, o ko kei toi lahi me, a e te koi a e te tō, te a mo ata pe, mo tolu whie lava atu ki ai o ko whainga maari e pe. Ya, kua pe pa whaasi, pe puke pe whainga maari e pani, e tala manu ki a teni ka mo mone. Rigo mo ausia o mo ahawai hei. O ku... Ia i whoke whiawhiawhi whaifkau. Rigo e... Na e... Whai aho a... Whohalai nā los tau kōsi. Ia... Tika e wite atu. Peheke kātoanga se spani mosione. Pea hoko mai le ahoni dia Whilimone mo teni. Aku iai pe maa whanalahi ko e taimi nai hoko ai ko e skeitari ko e pungai talamou ko e kaweinga pe taha nai teke ke tamaiki ko e ni. Au ke taimi ma whao ai o teni. Pea whake na umoui ke eiki. Pea u whakahauka me peka te nau tolu. Ko e tari mo ni pea si su kia te au. Apau te isi o mo talango fua ko mo ngahi mātua. Pea ko e mawhana pea i he hoko ngahi whawhia whia peheni no anga he mātua. Pea more ke mamao ke to'o ha rerei. Ko hi ko ngā oe lahi pia nai whahoko he ngahi mātua. Au iai pia mawhana he si o ka te nau tolu. O whawhiawhia e nau ngahi mātua ko hi ka nau tā mo fua o whai. E whoki ke i toku whoki ko e ni whaikau. Whawahe me mo tamai la lahi ko e tamai tangata. Ko toku ko la asalo mo Simeone mo mea. Na nau tupu hake nai mahino pe nau tolu na nau rea mo fua o te rea tu pe. Ki to'u ko ni o Whilimone mo teni mo mea o ku riva. E kei sio e ki to'u mo fisi lahi mo ni. E o ku puri e fuwa whaua nai tuku pei loto wharelotu nai iai pehe taoni. O mana e to'u he se to na whare. O ku ngahi ake ki to'u ko ni. Pea nau whakahua horo. Pea ku ospanongo ai. Koe nau whakaamu ke whai mo iaha whanau ka nau hangau tā e tau e tā. Te puke pe whaua ke alu holo pe mo ia te ria nā tau ala ki hata. Kau iai e talamonu atu mone mo teni. Ko mā whanau pito mo lea he ahoni. Mo e talamofua ku mo whahoko. Ke mo mātua. E nā tawange ke otua. E ne o atu wa ngahi aho peheni. I he kahau, ke whakauha mahi ngahi tāpua, ke whakalao-lao, o tau whia ngahi matangi, o ngahi distraction, ane e koe wahe ai whai whekau, ai tau mua e rei, o mo whanonga o whakahoko. He wea ki talamonu, e whainga maari e koe ni, tuku ke tātai kai tau, whakakato, ai tau polokala mala. Kapke afia e tua bafu mafi. Ya. Kau ke fai le ko fa peke. Te wakai peke yang ngata pe pun tu tu fa na ki le ape. O malo atau yang motor. Kalau que van a faltar por no fue verdad y te vale a venir que falla de fama
mo tō whakawhitai o whamaro ke otoa, ma whamafi. E nui hao. O maru ki tautou. O sea i hao whakorome. Whamaro atu i oku mektanga, o mea. Whamaro ke ofa i atea, oku family. Whamaro atu ki e whewhikau, orifisia. O tari fia. I rotu i umahau. Whamaro atu ki e family o tamai, o mea, o mau ofa. O taui au talo ke si. Whamaro atu ki oku family o whae. O montari e maurai kore. Motokoni maua e awha problem. Whamaro ki e sasi, o kotoa. O my friends, o mo tō taimi, mo hao ki tau whewhea a. Whamaro atu ki oku ongo mātua. E ngai pore ko nā whai. Te te au, tau ke si. O nā omai, a ngahi akonaki, o ngahi mea i roi ono nei. Whamaro o nena, ongo nena, pika mosita. Mo tau iau, iau tangata. O ino pe ko no tangata lahi. Ana i kai, ke toko mo ofa iau. I'd like to thank Mr. Clark, also known as our white uncle. So you're one of the big reasons why we made it for our high school years. I know me and Mone and my brothers from school were not the best students, but we loved you like our family. I'd like to thank my brothers and sisters that's been with me throughout my 21 years of life. I'd like to thank you, especially my MH boys, for the journey we've been through. It's time for the chapter 8. About time for you to find a girlfriend. I would also like to thank all the youth boys. Boy, Jimmy, Loki, Laz, Law, for always being there for me and Mullins, and giving us talks, and especially teaching us the MH way. The hidings and the telling offs have definitely taught us a lesson. And I'd like to also thanks to Rupe Gabelli, being to my single parents. I'm so grateful that me and Mone have crossed paths because it has allowed me to call you my parents. I appreciate and thank you for taking me in whenever I needed a place to crash. Or for I help them more. So I'll show all the brothers, Nikki and Tutu, if you're out there. Even though you used to bully me and Mone when we were young, but now you just want to hang out with us. Nikki and Toy, grateful for you being around me and Mone. If there was me and Mone for a hela in Tarangata, I thank the Lord for giving us brothers that can take them for a hela. I feel that.
my little sisters, and my older sister, Kika, Nia, Tai. There's always been the more mature ones out of all of us, even though I don't like to admit it. But I'm very grateful for those times. She's always give us money when we need it, and always for the ways. I know me and my brother is not the best example to follow. I'll continue to be the loving and caring sisters you are. Oh, loving, caring sisters you always are. I'll pay for my pia mone. E tari lele. Peka mai kwa taha ma birthday. Anu matuku hake, moe mawhai, ai mea katoa pe. Kau si ilo pe e kakai, ma whaleni tau e ma kekite. Koe ni mone, o koe o si ilo, te ku ofa ia koe, e kai kuku. E kai o si ilo koe, mea te ke whai au mo. E whaitu te ke iai au mo. Ai pero au, te ke mate, te mate ai mo. Leo wala ia, mo hala ta. Ako ofa atu, do mo family. Yeah, kaya ba maro. Diba? Ahoy, monotala, tupe kupanga tuai. Like my mom said to me and Danny before the birthday, it takes a village to raise a child. Today is not about us two children, it's about the village that raised us. First and foremost, I'd like to thank God for blessing me and my brother right here with 21 years of life. God is so amazing. He believed in me when I didn't believe in him. Me and Danny do not deserve all these blessings he has given us. I'd like to thank the place I call home, Ongahau Moni. I'd like to thank Puri and our church leaders who continue to pray and support us spiritually. I'd like to thank the many fathers and mothers that continue to support me and Danny. I'm grateful and blessed that you guys are all here today. I'd like to thank our youth leader, Joyce and Sana, our old generation youth and our new generation. I'd like to thank you for supporting me and Danny on our journey. It's always been a team effort to get me and Danny to be better people. My brothers and sisters from Ongahau Moni that I always have forever. I'd like to thank my boys from Northgate College. Very grateful to meet you from sharing star streams at the dairy to having cold ones at the bar, and grateful and blessed to have you here today. Mr. Clark, I told you 5 years ago that you will be here at my 21st, me and Danny's 21st, and what a reward it is that you're here today.